Yidana maa m-bala. Zuɣuro ku karima mi. M mi ni yɛn kuli shɛli pa di chɛ ka n kula kpɛma. Ni o daa pun karima ka n kuli m ba yiŋa ka m baaba yɛn ni be kpe yili maa ni ka lahi karima labisi. Zuɣu ŋɔ karima mi mi ni yɛn chɛ shɛli ka yɛn chɛ ka n kari a sani ti leei baɣaya. O suhu maa yi leei maa ka o kuli. Wula ka ninsal be zuɣu yi niŋ shɛli di bi ŋmani so n-kpi. Tasha, o mi o yidana maa niŋ gandama ka o kuli o baɣa na. O mi daa kuli kuri o baɣa na ka o kuli o baaba nyaŋ ka o baa gba ti kuri o kusi doo maa nyaŋ. Ni zuŋɔ ni o ku tooi na n-kuli o baaba nyaŋ. Ni kam ni ni ka ti ti pii duu ka o baɣa ni doo maa zuɣu ni ka ti Ni ka ti pii duu ti o kpe ka o beni. Doo maa suhu yi ti ni maa ka o labi. Oi, m bi nyɛli n-kɔŋ. Bɔhima kpaŋa. Eh, Natasha, ma. Eh, na yi tɛhiri din viɛla, yi tɛhimi din bi. A laamba so bi mi a yɛla n sani, ka n ti yɛn pii duu daa ka a beni. Eh? Di zuɣu man ni mali shɛm dim suɣilo, a mini a yidana n-zabi, ka a mini a daŋ zaa n-zabi. A wumda? Ti ni yɛn niŋ shɛm dim suɣilo, ka lab a ba yiŋa. A yidana maa o suhu ni na yiɣisi shɛm maa, di ka lahizibu ka biɛɣu sa ti yɛn niŋ ka o gba niŋ daanaasa. Ka a lahi lab nimaani ka yi ʒii ti lahi viɛli yaha ka yi beni. Amaa m be n sani ŋuna di ku niŋ. Man gba mini m paɣa ŋɔ ni ʒiya ŋɔ hal bɛ sula ti fukumsi ka ti beni. A gba mini a yidana maa bɛ sula yi fukumsi. A daŋ so bi mi a yɛla n sani ka n ti yɛn pii duu ti a ka a beni dim suɣilo. Baba, n ku tooi lahi kuli yiŋa. Natasha, a ni kuli. N ku tooi lahi kuli yiŋa. Dim suɣilo. Baba, ka m baba ni lahi labisi ma. O ku labisi a ni kuli suɣilo. Wai Naawuni. Yiɣisima, yiɣisima. A ni kuli yiɣisima. Dim suɣilo. Yili ŋɔ ŋuni yaa? Yiɣisima. Dim suɣilo. O sani ka di lahi chaŋ ka chaŋ. Ni baŋa ni yɛla a ba shɛm. M mi ni biɛrim yɛtɔɣa ka o biɛrim tuhi ka o tua maa, amaa di saɣiya di lan kuhiri li, a lan kuhi yaha. Parisi o gba ni niŋ shɛm, o ni yɛla yɛtɔɣa shɛli o bi mali. O bi mali. Hali o di kuli yɛla laa maa gba, di ku ni o ni yina a ba zuɣu ka zo ʒiya. Amaa di pa taali. Nuwula, nuwula, nuwula baa ti ti n bihi ʒiya la. Hal ka di Natasha a kumda bɔ niŋa? Wula so n-kpi? So n-kpi wula ba ka laa lo? Man ku ʒimi ka o ti ku paana ka m puhi o din tahi. Yɛtɔɣa ŋɔ maa ni na kparigum maa ni na kparigum n ku paana. Ka m puhi o din tahi din ka laa lo ni o doo maa m-bu o n-tabtab o ka kari o bahi na. Ka m. lan bɔr o taali bɔɣa tum o ni ni o bi niŋ o binshɛɣu. Mɛ ka a bi niŋ o binshɛɣu ka o tooi ku bo hal ti voli labina ni ii ni ka tuhi hal ti n-ti o naamleebili shee je nuu. O daŋ zaa nyɛla bɛn foli ma. Ti nyɛla bɛn kpima ka bukaata bukaali ka a ka ti sunsuuni ŋɔ ni zaa so ninkurugu kam sola nyini. To di zuɣu ŋun daa mini o ni lo shɛli ka bia ŋɔ ka ŋun daa bɔra o zaŋ o shijetali kuli o yiŋa. Bia ŋɔ ni kuli lihi o maa ti daŋ yi daŋ maa zaa amaa o bi yɛli ni mani ni ba ŋɔ ni yi daŋ maa zaa ŋun nachimbili maa tibitibo be yi daŋ maa puuni. Lala. Kuli lee di tahili. Ni kuli ni niŋ a yɛda zaŋ o duli ti a ka a ti ti o daɣu tubu ŋɔ m-be ka lahi yobu a ŋɔ di neei nini. Di neei nini. Ka daa ŋuni ŋuni n-kari o kurisi ŋɔ n-kurisi o. Ŋun bi lan bɔr o la dundɔŋ maa ni, ŋun bi lan bɔrimi ni o nimbili neei m-paai Natasha. Di saɣiya, di saɣiya. Ɛɛh zani n-yɛn zani n-ni. Ɛɛh zani n-ni. Mo yɛli ni di di yili ŋɔ zaaha o kpee kani di viɛla. Yɛlimaŋli. Tabili a daŋ puuni zaa ni o ti tib o kaya. Ɛɛh ayi. Lala ka o yɛli ti bia. O mi yɛtɔɣa maa nyɛla yɛlimaŋli. Pali ka o yɛli maa o kpee shiri ka ti yili ŋɔ. Ɛɛh daliri shɛli din mi chɛ ka n yɛli lala domin a yi kana ti kpaai zuɣu tiri ti lihi ti yili ŋɔ zaasa dayiɣim ka ti bɛ o biɛni. Lahi ta tayiɣ sani. Ehe, ka wula ka o kpe yɛn be ti yili? Lala yi zo ni mo, o daa ku kpɛla yili o, man daa pun ku lihiri o la wula, shaka o daadam. Bɛ yɛli ma ni biɛɣu ni o ka tuma, o chaŋ ti bela dee cafeteria n-tɔri computer ni n-ŋmari silimiinsi ʒiri deeri liɣiri ka tayiɣ lan paai ŋun moo lana. Tɔri zuɣu yi yɛli shɛm maa, yɛlimaŋli n-nyɛ li. A gba alaafee o. Ɛɛ, yɛtɔɣ shɛli m-be biɛhigu puuni. Nyin paɣisaribila a yiɣisina ka Naawuni larigi a viɛlim. Paɣisarilim maa, di bi tu ni a zaŋ li diɛm. Chɛli kumsi ni taali. Domi bia ŋɔ, man daa yɛl o ni o yim bo doo na ka n zaŋ o zaŋ ti. Domi shɛjɛn ta ka ni mo maa ka n daa je. N je ni n gbaag a ti ka ti ʒimiya ni man daa zaŋ a ti doo ka di ti bi viɛla. Ka a lihi li ŋmahimŋmahim ti yɛli ma, Daa bɔrila doo ŋun mali bumbo, m-mali kirim taachi, m-mali bumbo binwa ka chaŋ ti zaŋ o na kpe ŋɔ. A bi faai noli ni lab a tapaɣa nyini ka kahi dini n-nya a, ka yi ti zaŋ doo maa kpɛna ka ti gbaag a zaŋ a zaŋ ti doo maa, ka biɛɣu ne ka o tabigi a lamna nti ʒiri ti, ka a ni yɛli ti yɛn ka ti gu. Ka nyini daa piigi o na, man daa piigi o ti a. To n daa shini ka lihira maa, n daa bɔri ni n nya a chandi. A ŋɔ zuŋɔ din niŋ shɛm ŋɔ maa, m mali taali. N ka taali puuni. To di zuɣu nyin nira sani yaa a yi paai tiŋ ni nti yɛn kpe yili ni, a kpɛrila ŋun ni ku a ni o yiŋa, pa nɔhi lan yiŋ ka a kpɛra. Nɔhi maa, o ni tooi mali nɔhi maa ka a kpe ka o bi gariga. Doo maa tooi kpe nɔhi lan yaŋ ka o mali nɔhi maa ka ku niŋ a saanima, a mi ku tooi gbubi ti. N yɛr a mi nyin paɣisarili a yiɣisila yɛn bo duu. Di so ka ti yɛn yɛ daliri maa, karimla a daliri la. Ŋun ni tooi deei talahi, ŋun ni tooi yu la yuuni maŋli ka a ku yuya chaŋ. Amaa di lihiri ni a bɔrila liɣiri la, ŋun mali liɣiri. To zuŋɔ a ni daa lihi ni o mali liɣiri maa, to o mali ni o ka, di beni bee di kani, wa bi niŋ a gba. Din ka a yɛn To di zuɣu a ni o kuna kundi shɛli yili ŋɔ, mani, man ŋun ʒiya ŋɔ n-kul di lala vi dahin shɛli kam Naawuni zuɣu bee n-gbe yili ŋɔ. O ni lab doo maa yiŋa. Fali alhamdulillah m paɣiri na o puhiri viɛla o taba ni nyu ka sa zaŋ puli o ni zaŋ puli ti o taba mani yɛra ti chɛ ka m paŋ Boko Haram mini bɔmbi nɛma di si kpe ti kahi nɛma n yira n labi kuli ma kala yɔbu woo ka ŋɔ su yili ŋɔ su yili jɛra n nyɛla n gɔbili ban nina nimo ban nina nimo wai hali zaɣ kpiɔŋ na di ku niŋ di ku buɣisi Yiɣisima! Yiɣisima! Hey! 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 Di chɛ ka n yom o lab doo maa nyaŋ o ku deei o zuɣu o ku deei o biɛɣuni. O ku lab doo maa yiŋ zuɣu o ku lab doo maa yiŋ biɛɣu. Wai! Ban ni na be ŋɔ. A ku nim o yɛn ʒimi. Wai! Hali zaɣ chaŋ nyaaŋa di ku niŋ. Hey! Nyama! A ku fɔb Ayi! a bi chɛ Nyama! shɛli. Kuŋ di ku yaa. A kuligu ŋɔ di ku yaa. Nyini ku ʒi doo maa yiŋa. Bia ŋɔ kɔbili ni. O kɔbili ni. Ka yi ŋɔ bihi ni kura zaa ka bɛ pa ba yuli m-booni ma Pasira. Baa Pasira luɣili kam kuligu soli dari ni zaa soli a Pasira. Ka biɛɣu biɛɣu ka o yi yina ti n ʒiya kuli ma. Ka n ti yu biɛɣu doli bɛ o. Ka n ti yu biɛɣu doli bɛ o. Woo! Hey! Hey! Kai! Kai! Fitina lan kala yɔbu. Di zuɣu din kpalim ʒi saha shɛli ŋɔ man dim kpalim la nyini. Domini nir ku di wahala m-bo liɣiri n-yo paɣa daasarachi ka o kuna ti dɔɣiri bihi paɣiba ka n dɔɣiri bipuɣin shɛba tiri ŋɔ. A ʒi ku dɔɣi ba ka ban pali yili ŋɔ maa shɛm ŋɔ maa, yaɣa n-yɛn zaŋ ba kuli. Afa din ka paɣa ni tooi niŋ o lana. A ni kuli yɛ bia yiɣisina hali ti ʒi a ni ʒi ʒi shɛli maa, a mi wum ni nir dɔɣi bihi ka zaŋ ba yooi kali bahi a? A mi wum li? Fitina lan kala yɔbu. Bɛ ban ʒiya ŋɔ maa nyama mali loori ka bɛ tabi dan ti bɛ ma ni ka to wheelbarrow gba ban bɛ dan ti a ka bɛ daaga. A dan niŋ lala zaŋ ba niŋ ka bɛ niŋdi lala yolim yolim maa bee zaŋdi liɣiri na ti ti a ni tooi deei li biriti ni a di li. A nya man ni ʒiya ŋɔ, eh, liɣiri n-kani kaman noli ŋɔ ku tooi di li. Hal kum sɔɣibu liɣiri ka bɛ zaŋ ti ma naanzuɣu man ni tooi di li ka di kaman muɣisigu shɛli. Fitina lan kala yɔbu. Balima, di n-deei laɣifu ŋɔ ka vihi Alkur'aani puuni. Ku bɔri ni a nya a du shɛli ka a suhi li bahi di m bihi ŋɔ maa zuɣu. Ka pɔhimʒiɛpiliŋga bee guŋgolɛrigu kpuɣi ba ti bahi yɔɣu ni, sali ni ku ko n-chirigi ba luɣ shɛli. O ka lala di zuɣu ka a niŋ kpirikpirikpiri maa n-su kom maa n-kpe ti ʒe kpabihi ni a yina nyo vum chaŋ ka o lala sheegi maa ti zaŋ o bi mulli n-kuhi a bi pati ni. Ka yi niŋ lala sheegi takama ni maa ka kuna ti su deei jannaba kom bɛ o. A fa noli ni ŋme ŋmali o booi o ba sheegi taka dui. How old are you? A daba la. Fitina lan kala yɔbu. Ka di nyɔ di ti bɛ o. Ee man niŋ laa di ti maa ni. Ee man niŋ li niŋ kom maa ni. N nyɛ nyɔni yi yili ŋɔ biɛhigu. N mi je ni yɛn yina ni ti za tiligi ŋɔ maa ni yɛn fiɛbi kunya ka bɛ wum ti damli yili ŋɔ ka zo ti kuŋa. Di zuɣu ka n ni di ti maa niŋ kom maa ni. Je nyuli nyam ka kpi chisimam ka so bi wum ni damli. Hai! Di ba! Di ba! A ku yaagi a gbali maa shɛm maa. Fitina lan kala yɔbu. N kamba ko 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 o zaŋ o zaŋ o yɛma yaa ni ni ti tam duu ka o ti dan tiba ka ka zaŋ ma ti o duu N niŋ a wula ka o zaŋ a kpɛri ti niŋ a ŋɔ ka a wum a nyaɣisim ka o dan ti a a ka a ka a bi mi ni bi niŋ lala binyɛra ŋɔ maa yɛda n-yi niŋ ka lala niŋ maa niŋ maa. Nyɛla ka o yi dɔɣi ma ka yi chaŋ ti niŋ illegal sex. Ni lima daba ka ba ka yi ga ba n mi ma ma zaŋ a tu ka wula. Yiɣisima o ku tooi niŋ a zaa bia yiɣisima yiɣisima ka ti wuma ŋun niŋ a laa ka da shinkafa ŋɔ maa taai ŋɔ maa nyini daba. Yɛn bɔhi ka a dii zaŋ ma na ti ti ma ka biɛɣu bi neei ka bɛ ʒi anfaani na, man suli bee nyin ŋun nyɛ bɛ ba ŋɔ suli? Ma pira a ni bɔhi ma bɔhi shɛm ŋɔ, nyin mi ka aliheri din ka paɣa ni tooi n-niŋ o lana. Fitina lan ka laayɔbu. A no kaɣim ka kikaa saha noli. Idi nya ŋun chɔgi n-taatiya. Ee, ti di nya ŋun chɔgi a gaadiya. Chama chama! Chama cham ka ti chaŋ. Ka bɛ bɛ she lala binyɛra maa na ti zaŋ ti a ŋɔ maa, a chihiri ni a ye dagɔrɔ maa ni bɛ kamina ti puhi ma ka zaŋ lala binyɛra maa ti ma, bɛ ba nyɛla mani, a bihi nya ba. Ka wula ka n na ko n nia ʒiya ka nyɛ m ba dɔkɔro ka a diri n foli? N kpimi? Nyama, a luŋ n kom daa ʒi ŋmɛbu. Ma bin ŋmaai damli ka a wum ka kɔŋ ʒinibu maa. N na bi pala naai biɛɣuni moto kiasa be soli. Ai, naa zuɣu hali wheelbarrow di bi ka di bi a wheelbarrow bi kunna yino. Binshɛɣu ŋun dee kuna yino ka di nyɛ ee bu ee kiin bi mo kiin kiin ni di balibu maa zaa naa zuɣu di man dee nyɛ di zaɣ yini a yino naa ni ni nyoli buɣim. Fitina lan ka laayɔbu. Ni daa yɛ yɛn labba guli nyaaŋa a la puya guli nyaaŋa a bi lan doo ti nya o luɣ shɛli ŋɔ maa. Zuŋɔ ka ti labina ni nti baŋ bɛ dooshee. Taali nyɛli. E to hii to a baŋya amaa di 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 daafaani a baŋ bi dooshee bɛ bi kpi. Kam bɛn di bi daafaani ka mani dɔni bi ma maa ka o kpuli ba. Ganda yɛn kuba la. Ba pira dila ŋmɛma. Ni nya bɔɣi ni. Last plane yɛn yiɣi dali dali maa last plane bala o ni ku yiɣi alepile bee len yiɣi yaha. Naa zuɣu a ŋmali zaa alepile ni yiɣi. Pali ka a ŋmaa metro mass ti tiŋa ka chaŋ hashi maa. Metro mass o ku tooi chaŋ paai Maka. Naa zuɣu ŋun mi ka yɛn kpe n-chaŋ yuuni o Maka maa ŋun ka yi kpe chaŋ. N so bi Maka nim ko ʒimi ti nyama ni metro mass ka n yi o nina n gili kaaba ka kuna n so mila ni ni wula. Fitina lan ka laayɔbu. Fun City 1 and 2. Fun City. Nde sanda. Ni labisi o o ninsal sifa ni. Fun City 1 and 2. Ti ni ku zo m-bili shɛm ŋɔ maa, ti zo m-bili tarigi m-bala. Ti yi ti na mali luɣ shɛli ti ni yɛn kpi n-tooi nya sɔŋsim n-ti m ba. Ŋun kuli lɛbigi jaŋkuno ŋɔ, o dola kpɛna dundɔŋ ŋɔ ni. O ni gbubi buɣim shɛli ʒiya yaa, din niŋ din taagi ŋmana daa. Ti yɛli ni yɔɣa din nyɛli. Nyini n-nya bidib kum. Ka bɛ tooi timd a. A nya zuŋɔ dabisili ŋɔ, a nyɛvili tarigi shee ka a kul ʒiya maa. O bipaɣa, niŋ ma yɛda. Bɛ niŋ yɛda. Bɛ nasara. Fun City 1 and 2. Ma, o fiɛbi, o fiɛbila akpa, akpa kirekire, a kirekire yaɣiri. To n yɛn yɛl a mi, Dagbaŋ ŋɔ zaa bukpahinima ban nyɛ bɛ yaan naa, a yi bi mi, nyin baŋ ma. Fun City. N yɛn dim bi varisira, yi ku yɛn dim n timdimi. Fun City 1 and 2. To yɛn yɛl a mi a nya niriba maa, n wum a ni kɔhiri ba shɛm. To naɣ pia ni ayi bela niriba maa puuni, n yɛn yihila niriba maa. Naa, m ba mi. Hey! Bia zaa bi maagi a maŋa din ti kanna ni din gari din kana ŋɔ. Fun City 1 and 2 1 and 2. Fun City 1 and 2.